Okay. Ifilime yacu naho tuyitangura nyine uyu mugabo aje gukora ubukwe nyine wiwe yari yaciye mu bukwe bwiwe. Hageze gutaha nyine we yatangiye kuvuga ati mwana wanje ngo tujane mu modoka ugomba jane n'uwo mugore wawe muhuriye muri iyi minsi ngo tujane. Umugabo bitangura kumucanga reka basinze mama tujane ntugire ubwoba. Umugabo agiye umugore nawe aravaye mugabo wanje nyaruka tuje ngaha mu modoka tugende ugomba jane na nyoko niwe warongoye. Onyina wiwe nawe wagwana we nyaruka tugende nyimbuze ko ntakuvyaye ntanakongeje nawe mabere yanje we ndugende. Umugore nawe nukuraramika hano umugabo yabuze cyakora ngende kwa mama ngende ku mugore kubera nashaka gure bose arabakunda bose. Umugabo yaciye yicara ibiba bibe wanaje mwancanze mu mutwe enji yonje birancanze wana. Umugabo yaciye yicara hano naho ni ku yindi munsi umugabo n'umugore bagiye muri honeymoon kujya ubuzima baracara abantu babasheri nyine ubusanga bagiye kujya ubuzima arakantu koroshe kuri bobo bagende nyine bajya ubuzima. Mama nawe yamaze kubabona murashobora kugenda ntimunambwire urumva rucana n'uwo mugore wawe ngo muracanye mugiye mu byo muri honeymoon kujya ubuzima jeri mukansika. Nangi begi yanje namagati cyane. Umugore nawe ati none baby uyu muntu tugena tujanye gute uyu usinyina wawe ushaka gende kutwicira ibintu ubona yuko hani muntu hicamwe abantu bangahe na nyina wawe je tukagenda tujanye kumenga rimwe aranyima mahoro ntabwo ari mwe aranyorohereza ikintu cyose gishaje gukora atayitambika. Nyina wewe ivyo ntashaka kuvyumva no mu modoka yashitseyo yicaye imbere mwana wanje nicara ngaha. Umugore nawe araraba nahantu yari kwicara nyina wewe ni harimwe nyina w'umuhungu ni harimwe aricara we turajana uwo n'umwana wanje nje namwonkeje kuri ivyo rero iyo hani muntu bamaze kuyigeramwo ariko umugore afise strozo nyinshi kubera mama mukwe wiwe ari mwana musumba wa cyane. Umugore no kugumaranamika mugabo wanje n'ukuri nyina wa ntabwo ari mwaranyohereza nta kuntu nyina we sinzi kafise n'indero sinzi ngo bimeze gute arambuza umutekano nyine ntatuma twisanzura je nawe. Umugabo nawe no kuguma yanganisha nyine umugabo ntashaka guhinda nyina wiwe aramukunda cyane. Hano naho barimwo barajya barishanya nyina we biramurakaza cyane. Ngaho rero mwabuze aho mushobora kubikorera murarishanya imbere y'abantu aho rero mwashaciye abantu bababone mwashakinga abantu babone yuko ngo muri mu rukundo nyine nta n'indero ntimubona yuko je ngaha ndi umuntu mukuru kuri mwebwe urumva mukora ivyo mushaka. Umugore vyaramurakaje cyane no guhaguruka hitazahaguruka kwisana aragenda. Umugabo no kuguma membereza mugore wanje wihangane nyene burya n'ubusaza. Umugore yaguma mubwira umugabo we ati juje nyina wawe bisabwa umwirukane je kubera nta kuntu mbona arambuza amahoro nyene nta mahoro nigira ndonka. Umugabo no kuguma bembereza nyina wawe je shaka umukureho je sukuvuga ko mvuga umukureho kubera ndamwanka wapisija mwanka ariko nyina wawe ararengera bisabwa akanye nawe tugirene. Umugabo no kwihanganisha umugore wamubwira ati wihangane ibintu bizomera neza. Hano naho umugore nyene bafise inyota nyene bagomba banze bakora akazi nyene barimwe baritegurira bumvise induru bahagumba baca bagirane baca bagenda kwambara nubwo bari bwatangure ngo banze bashushanye neza bumvise indurije kugena umusore kugenda kugururana nyina wiwe ti nyina wiwe ngo yumvise imbeba zirimwo zirakomakoma mu nzu ngafise ubwoba ngo bwo kurara ngo mu cyumba ciwe ca wenyene. Mama we abantu umugore no kuguma babara cyane gino mama nyina wiwe yaciye ajyame impande ya umugore nawe no kuvuga ati jenga hani makati bikore wana numva shushe apana kuzana nyina wiwe nawe ivyana nta n'indero bigira bibona njyamye ngabe kaca bishaka kugira ivyo bigira nta ndero umugore no kuguma ababara yasohoka yarakaye cyane. Ujye mu mama ukujye ujya muntu baby wihangane n'ukuri wihangane oya just ushobora kwihangana arambuza amahoro. Hani muntu vyabaye ngombwa ko bayivamwo kubera barabona hani muntu yabaye hani muntu yanse. Umukobwa yahamagaye umucuti wiwe atangura kumwiganira ibibazo afise amubwira ibibazo afise hanyuma yagiye kumuraba kugira nyine babanze babiyage ko arabe ko yoronka impanuro zivuye kuri mwene wabo. Yatangiye kumubwira aramwiganira mwene wacu avuga ati rero uraraba nawe ukora ikintu gendo bibwira abavyeyi bawe ubahanuze barashobora kuguhanura ikintu gikuru cyane kubera uwo mumama urumva azoguteza stress nyinshi. Umugore yavuze ati ntangorane nzobibwira abavyeyi namaze kumenyera abanje aramwihoza kwanza baje kuyambirana umuhano umuhunga agiye ku kazi murayambirana nye hanze kugira abantu bababone muyambirana ngo kugira abantu bose babone yuko ngo rero ngo mukundana ngo urukundo rwanyu nivyo nimuzagenda mukabikorera mu nzu nyimba mushaka gukora ivyo mukora ni mukuri impuzu bababone kubera ndabona umengo nivyo mushaka. Nyina wewe no kuguma araramika ufise nka mama wawe nk'uyu no kugipataro umukobwa aruguma vyanga ano umugabo yavuye ku kazi azajyama ku bibero vya nyina wiwe. Umugore yaraje biramubabaza cyane mugabo wanje
nyaruka ngaho umugabo yaragiye kuvugana n'umugore wiwe uraza ugashikira kuri nyina wawe nta nuko wigera uzumbwira umugabo nuko ushaka kubembereza ati mvimbere mviruhande mvimbere umugabo nyene kwitayidinga bembereza ariko umugore ibintu byose aguma vyanka kubera ujya nyina wiwe ni nkaho amuri mu gahogo arimo muhogo wewe uzushikira kuri mama wawe nta nuko wigeze unandamutse nta nuko wigeze ugirana nyina wowe umengo n'umugore wawe basi nyina wawe nyimba ashobora kugwivya guha uragenda guhe umugabo yumvise umengo umugore yarengeye acagenda abwira nyina wati mama wanje rebe sabwo usubire mu caro kubera hari ibintu byinshi byo none karutariho nyina we yatanguye kuvuga mwana nje rushaka kunyirukana n'ukuri nakureza amezi 9 uri mu nda yanje ariko none hora bivitanguye batanguye kuvuga none no kurizanya barizanya ni ngombwa bavugane make kubera mama yarakaye umengo barimwo baramwirukana umukobwa yabonye bitashikunze asubira ku nshuti yiwe ayiganira byose ko byanze inshuti we yacitangura kumubwira ati retangura uneke ujya mama mukwe wawe ujya mugore umurabe yuko atawafise nawe umuntu bakundana yo havaza agirente amukuriye kubera nawe ubundi ndabona ntutobowa hano naho umugabo ajyamanye nyene n'umugore bagomba banze bifurahiye biryoheregwe amasengesho sandwi z'ijoro haleluya fire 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 amina Mungu hezagire ino nzu haleluya fire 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 abantu bumvise ngo fire fire umuriro baheze baza birukanka bibaza inzira hiye kubaza nyina we yababwiye ati hariho indwi y'amasengesho nta muntu kujyama hano umugore aguma babazwa n'uyu mumama kubera nabona umengo nukumutera stress gusa basi barumiwe nkubu naho n'indwi y'amasengesho sinzi ico bari buze kuvuga hano naho batanguye kubiyaga nyina bavuga ati yemwe ngarero agakiza ndazi muzokakira umugore biramubabaza cyane ariko nta buhinga afise hano rero umugore yarahuye na yacikiwe baca bamenya yuko ujya mu mama yarasanzwe afise umugabo bakundana mu cyaro so ujya mu ngo yari yarapfuye ariko ujya mu mama yarafise umugabo umwe witwa wo ku ruhande rero kuri ibyo bahise bapanga umugambi wo kuzana uwo mugabo mu muji kugira aze akine uwo mukino umugore akiva mu modoka n'umwana wiwe acabona umugabo yavuye mu cyaro nyine umukunzi wiwe umugore byaramutanga no mukunzi wanje yamenye ngaha gute mu muji yaje ngaha gute mu muji umama byaramucanza ahita mukwegera hirya kugira bayage no mugabo cyatangura kuvuga ati nenda gukumbuye bana urazi ko nenda kumisiye nenda kumisinze kuri ivyo rero we nawe uzurampenda guzoza ariko ntari kuzoza bana ni wari kurindira oya wewe umunsi uzurampenda guzoza ariko ntiwigeruza kuri ivyo rero je nabonye kuguma ndakurindira mbona umengo ni ibintu bindambira cyane urazi ndagukunda cyane none urankunda ndabiza ariko ntiwari ukwiye kucuza none ntiwari kurindira sinari kuzoza wazanye mbade mwana guhenda umuzehe nawe ntari mwarashaka kuvyumva abona umengo iminsi nimwira bamyinshi kuri ivyo rero barinjiye mu nzu kugira nyina wiwe batangune baganirira umuhungu wiwe amubwire nyina wiwe ingena asigaye afise umusheri no mu mama nawe no mukobwa nawe no kuguma yongeza ibirungo ungana nkuko ukavugagira umukunzi ntunavuge umugore atanga kuvuga ati none umukunzi wanje nyene navuye mu cyaro dukundana iki nyene n'urukundo nishatasha tuyire niso wawe mutoye umuzehe nawe wamuhaye ijambo avuga ati jere nanje gutora umukunzi wanje kubera ndabona umengo yambwiye kazoza ariko ndabona ntabwo aza byabaye ngombwa yuko umugabo atora umukunzi wiwe amusubize mu cyaro umugore ntivyamuryoheye cyane yagiye ababaye ariko haje umukunzi wiwe nta bundi buhinga afise bwo kubigenza yuri imodoka ariko agenda atishimye umukobwa acasigarana n'umukunzi wiwe mu munezero ntangere ubu bagiye basubiye muri honeymoon kubera uwo yahora bateza stress abankiriza ibintu n'ibindi ubu bamaze kumusubiza mu cyaro ubu n'umukobwa no kwisanzura nyimba ro gupiga ikibuso akipige nyimba ro kugenda bakavyurana iminara no kugenda bayivyurane hanyuma ibintu bimere ngigende neza cyane umugore n'umugore mama ni mama kiri umuntu afize umwanya wiwe nimuze murapfa kubyitiranya munabishira hamwe cyo no kugira gukora subscribe like na share ciao bye bye